Убаастабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо уонна ытык-мааны ыалдьыттара эһигини барыгытын үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлээн туран бэс ыйын 20 күнүгэр Россияҕа уһуйааччы уонна аҕа сүбэһит, Саха Республикатыгар үлэ, Ньурба оройуонугар олохтоох оҥорон таһаарыыны сайыннарыы сылларыгар политическай, общественнай деятель Михаил Васильевич Мегежекскэй төрөөбүтэ 125 сылыгар, норуот талааннааҕа олоҥхоһут Ион Матвеевич Харитонов саахардаах дьоно төрөөбүтэ 135 сылыгар, социалистическай үлэ дьоруойа Михаил Федорович Алексеев төрөөбүтэ 95 сылыгар аналлаах киэҥ Ньурба туонатыгар кыталыктаах кырдалыгар ыытыллар төрүт түөлбэ төлкөлөөх көхтөөх үлэ аргыстаах үлэ, эйэ, түмсүү ыһыаҕар күүстээхтэр, сымсалар, быһыйдар кыттыыны ылар спорт араас көрүҥнэригэр, күөн күрэстэригэр барыгытын ыҥырабыт. Ол курдук күнүс 2 чаастан Дьөһөгөй аартыгар Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт Саха сирин эдэр спортсменнарын, спортивные якутяне үөрэнээччилэр спартакиадаларын кыайыылаахтарын, призердарын, тренердэрин чиэстээһин. Салгыы Дьөһөгөй аартыгар күүстээх мадьыҥылар күөн көрсөн, мас тардыһыы көрүҥүгэр илин-кэлин түсүһэн, түһүлгэ бастыҥ мадьыҥылара ааттаныахтара. Күнүс үс чаастан өбүгэ оонньуутун түһүлгэтигэр тарбах иминэн оонньонор, өйү сайыннарар өбүгэ мындыр оонньуута хабылык хаамыска түһүлгэтэ ыытыллыа. 4 чаастан Дьөһөгөй аартыгар хапсаҕайга республикабыт хас да төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа, көҥүл тустууга СССР спордун маастара, Саха СССР, РСФСР хапсаҕайга спордун маастара, киэҥ туттар биир дойдулаахпыт, холобур оҥостор бөҕөспүт Максим Иннокентьевич Васильев бирииһигэр хапсаҕайга эр дьоҥҥо күрэх ыытыллыа. Өбүгэ саҕаттан ситимнээн кэлбит төрүт оонньууларбыт күрэхтэрин кэлэн көрүҥ, сэргээҥ, күндү ыалдьыт буолуҥ!